mulle nagu tundub, et veits mu nagu näo tekstuur tuleb esile rohkem. Ja selle kohta ma olen kuulnud palju head. Nii et mul on päris kõrged ootused. Mulle ei meeldi see värv absoluutselt. Mina olen Kaisa ja täna paneme proovile kõik need tooted, mida ma oma eelmises haul videos näitasin. Ja nad on kõik siis 2-7, äkki 8 euri. Ehk siis saab olema väga affordable look. Saame teada, kas sellise raha eest saab ka mõne hea toote, kas on mõni, mis nagu väga ei tööta. Ja vaatame, mis siit välja tuleb. Ja enne kui me alustame, siis ma taste testin täna esimest korda siis seda uut Red Bulli watermeloni maitsega. No, jah, selles mõttes, et sellel on nagu see tehislik arbuusi maitse juures. Väga arbuusine. Miski endiselt ei ületa originaal Red Bulli või siis suhkruvaba Red Bulli, aga vahelduseks miks mitte. Kui kedagi huvitab, siis mu pluus ja see peavõrukane on siin seist pärit. Ja nüüd siis päriselt meigi kallale ka. Esiteks on meil siis selline Yoko Makeup Glow Primer. Ei tea sellisest brändist mitte midagi. Ja nagu siin kirjas on, siis ta on Illuminating 2-in-1 highlighter ja primer. See on siukse nagu rose gold tooniga. Väga highlighti. Siuke kreemine. See oli minu arust nagu üks kõige soodsamaid asju nendest. Äkki isegi alla 2 euri või siis 2 midagi. Issand, mu näpud. Very glow. Oh my god! Kas see on veits nagu too much või? No samas oleneb muidugi, kui full coverage Wet n Wild Stick Foundation on, ma ei tea. Ma vaatasin siis infot selle Wet n Wild Stick Foundationi kohta. Ja seal ei olnud öeldud, nagu mis coverage sellel on. Aga seal oli öeldud, et ta on väga long lasting, semi-matte tulemusega. Ja et ta peaks ühtlustama siis nahatooni. See nagu jäätab mulle, et kui ta ühtlustab nahatoonist, ta ei ole väga tugeva katvusega, aga we will see. Issand jumal, ma ei ole üldse peavõrude inimene, mul hakkab pea valutama kohe. Ma kannan seda muidugi esimest korda ka nii, et ta ei ole mu pea järgi veel veninud, aga veits nagu on. Ja see on mul peas olnud mingi 5 minutit. Ette, nagu, kui palju seda vaja on. Ta tundub tõesti väga nagu matt. Et kui see Makeup Revolutioni Stick Foundation, mis mul on, on väga selline dewy, siis see nagu läks juba peale nagu kuivemalt kuidagi. Mul on tulema, peaks seda veel panema. Ütleme nii, et see, kuna ta on siuke hästi matt, siis välja blendimine nagu võtab aega. Ja mul on tunne, et ma tahaksin katvust veel. Nii et ega siit nagu väga palju ei tulnud ka, et kuna ta on tõesti siuke nagu pigem nagu matti konsistentsiga, siis ma tunnen, et seda võib nagu rohkem panna. See on nagu kohati natuke imelik, nagu siit otsa eest. Kui ta näete nagu, aga samas, ega ma ei tea, see võib ka vabalt olla see primer, mis nagu teeb veits weirdiks selle. Mulle nagu tundub, et veits mu nagu näo tekstuur tuleb esile rohkem. Aga nagu ma mõtlengi, et ega ma ei tea, kas see on see jumekas või see on see primer. Igatahes glow tuleb sellest jumekast läbi küll ja ta ei tundu mulle väga nagu full coverage, et pigem siuke medium coverage. Aga vaatame, äkki me saame siis seda katvust paremaks siis selle Catrice Camouflage concealeriga.
Ja selle kohta ma olen kuulnud palju head. Nii et mul on päris kõrged ootused. Mis toonista mul on? Mul on Light Natural toonista, mis on päris hele. Aga mul üldiselt meeldib. Päris kena, ma võib-olla natuke panen veel. Lendin selle teise poole ka ära. Tundub sellise ilusa, naturaalse tulemusega. Ja katab päris hästi. Veits nagu tunnen, et tahaks natukene seda katust veel. Kuigi ta on nagu päris ilus nagu. Ka ma panen väiksed sutsud veel. Ja see concealer oli mingi 3 €. Et nagu väga soodne. Ma ei olegi vist nii soodsalt concealerit mitte kunagi proovinud. Mulle ei meeldi. Mu otsaisiste tekstuur on kuidagi väga välja tulnud nende toodetega. Või millegagi neist vähemalt. Minu arust päris ilus. Nagu ilus lõptulemus. Ta ei ole minu arust ei matt ega glowy, vaid siuke lihtsalt nagu naturaalne. Ja jah, päris decent nagu. Nagu ma ei oska ta kohta väga palju veel öelda. Aga eks te näete ise ka, et katust on. Et isilu saab värske helada mulja. Ja jah, ta ei ole veel kriissinud ka, aga ma just alles panin ka nii, et jah. Mingit kreemkontuuri ma nii soodsa hinnaga ei leidnud, nii et me ilmselt täna kontuuri ei tee, vaid lihtsalt bronsime. Ehk siis on aeg puudri jaoks. Ja nüüd mul on siin siis selline Catrice Glow Illusion Loose Powder. Ja ma ei tea nagu, see peaks olema läbipaistev, aga noh, ta on tegelikult nagu toon juures. Siuke peachikas, peachikas. Ja issa, ma kardan seda lahti ei saa. No nii. Ja ma ei tea, kui illuminating ta on, et kas näiteks, kas seda silma alla kõlbab panna või kas see on liiga hull. Ma ei tea, ma tast väga aru ei saa, aga mulle tundub, et ma võin seda silma alla ka panna. Väga siledaks tegi. Aga siin jah, ta on nagu mingisse kohta natuke rohkem kogunenud. Samas see siimoodun on väga ilus. Okei, ma kannan siis ülejäänud näole ka seda sama puudrit. Ja ma lähedalt vaadates näen seda õrna illuminating efekti siis. Mulle väga meeldib see lõptulemus. Ma pean muidugi silma all teda veel teiste concealeritega testima, aga praegu kõik näeb väga hea välja. Ja edasi siis bronzeri juurde ja ma olen väga excited selle bronzeri pärast. See on siis Wet n Wild'i Color Icon bronzer. Selline. Ja see on, tundub väga ilus siuke illuminating bronzer. Selline näete siis välja. Väga ilus värvitoon ja ta ei ole nagu liiga pigmenteeritud. Ehk siis praegu ma olen siis 2 korda sinna bronzeri sisse oma pinslik kastnud. Ja selline tulemus on väga ilus. Mulle praegu väga meeldib. Nüüd ma ei teagi jah, täpselt nagu mis seda glowd annab kõige rohkem, et kas primer või siis see puuder. Või näiteks otsa ees, kas praeguselt bronzer annab siia siukest kuma. Et ma ei tea täpselt nagu, mis see nüüd siis on. Aga mulle meeldib. Sunset Striptease on see bronzeri toon. Ja minu arust on väga ilusa siukse naturaalse tooniga. Ta ei ole liiga oranj. Ta ei ole ka liiga külma tooniga. Et siuke väga ilus. Paneme nina peale ka natukene. Järgmiseks on meil siis siukene väike Bell Secret Tail Blush Soft. Sellega nüüd ma igaks juhuks olen esialgu ettevaatlik, sest see
värv on siiski nagu üsna tugev. Niimoodi vaadates võibolla ei tundugi, aga nagu tegelikult on ikkagi päris siuke tugev korall. Pigmenti on. Võibolla isegi natukene oleks võinud vähem võtta pintsli peale. Aga midagi väga hullu ka ei ole. Aga see toon väga ilus, väga suvine, värske, väga ilus korall toon. See blush, ma nüüd ei mäleta, kui palju see oli, aga midagi väga soodsat. 2-3 euri. Ma ei usu, et ta 4 oli. Nii et väga ilus. Nüüd uut highlighterit mul ei olnud, aga kasutan sellist Wet n Wildi loose highlighterit, mis maksis ka võibolla 5 euri äkki. Võibolla isegi vähem. Ja kannan siis seda, aga seda tuleb väga ettevaatlikult võtta, sest ta on väga pigmenteeritud. Juba, nagu ma võtsin nii vähe ja juba tundub, et natuke liiga palju. Nüüd väga põnev osa juurde, milleks on siis kulmud ja eelmine kord ma siis teile seda kulmupliatsit näidata ei saanud, aga see on nüüd siis vahepeal kohale jõudnud. Ja see on siis selline Essence'i kulmupliats. Ma üritasin nagu aru saada, okei, ma olen lihtsalt ise pime. Ma enne vaatasin, et mis tooni ma võtsin. 02 Brown. See tundub üsna tume. Ja ma pean ütlema, et ma ei ole, ma arvan, 10 aastat vähemalt. No ütleme, 10 aastat ma ei ole kasutanud sellist pliiatsi kujul kulmu asja. Ja ma ei tea isegi, kuidas seda nagu kasutatakse, et kas ma lihtsalt joonistan siia nagu karvakesi või... Ma siis praegu lihtsalt joonistangi siia nagu diagonaalis karvu. Ma ei tea. Mulle ei meeldi see esiosa kuidagi. Aga võibolla see on lihtsalt mu kulm nagu, mis mulle ei meeldi praegu. Okei, ma teen teise kulmuga ära. Mulle ei meeldi need kulmud väga. Natuke liiga tumedad ja natuke liiga blokid nagu. Ilmselt saab seda pliiatsit kuidagi kasutada ka nii, et nad ei oleks nii blokid. Aga mina ei oska seda. Nii et ma andsin endast parima ja siuksed nad siis on. Ja silmameik, see on nagu minu jaoks väga põnev osa, sest meil on selline ilus palett siin, mis maksis 3 ja mingid sendid, mis on minu jaoks nagu täiesti hämmastav lihtsalt. Siin sees on siis 9 tooni. Ma võtan selle kaitsekile siit kohe pealt ära. Nii. 9 tooni, sellised. Väga ilusad toonid. Ja nagu väga, väga, väga huvitav, kuidas nad töötavad. Nüüd silma primerina. Ma proovin siis seda Catrice'i. Kas ma proovin seda? Äkki. Ei, teate, ma ei pane seda primeriks, sest et muidu ma ei saa aru, nagu kas see ei töötanud sellepärast, et see on seal primerina või lihtsalt need ei tööta. Nii et ma panen Tarte Shape Tape'i. Ma ütleks, et kui ma praegu seda paletti nüüd niimoodi vaatan, siis siin ei ole nagu kõige paremat sellest alustuseks seda transition tooni, ehk siis midagi sellist vahepealset keskmist. Kuigi need 3 tooni siis, mis siit lähevad, et neid kindlasti nagu saab kasutada selleks, lihtsalt ma tahaks võibolla natukene heledamat veel midagi. Aga esimeseks ma võtangi siis seda Boardwalk tooni siit keskelt ja kannan seda siis välisnurka ja koppa joonale. See lõhnab, see palett. Mingisuguse nagu puhastusvahendi järgi veits. Ja see on Magic Studio palett. Sellest firmast jällegi ma ei ole kunagi kuulnud. Ja ega ma ei kujuta ette, et mis need koostisosad on siin sees, millest see tehtud on, sest et noh, kui see on nii odav, siis ma kahtlen selles, et siin midagi nagu väga head saab sees olla.
Nii, no ma ütleks, et nagu see ei ole kõige tugevam pigment, aga mulle pigem nagu meeldib see. Ja värv on selline, nagu ta seal tundub, seal paletis. No selle hajutamisega ma ütleks, et peab nagu aega võtma. Et noh, ta ei haju nagu nii kergelt nagu mingi Jaclyn Hilli paletist mingisugune toon on ju. Aga muidugi see on ka see, et jällegi see on suhteliselt tume toon. Et jah, ma oleks esimeseks tooniks midagi heledamat tahtnud. Okei, siis ma tahan seda Marina tooni, ehk siis seda ilusat punakas roosakat kasutada. Ei teagi, ma kannan teda lihtsalt nagu välisnurgast kuni laukeskosani näiteks. Normaalne pigment. Noh, ma pidin midagi pintslit nagu kastma siia sisse ka ikkagi päris nagu korralikult, aga see, mis silmale tuleb, on ilus. Ma tundub, et see toon hajub nagu kergemini, aga võibolla see hajub sellepärast kergemini, et mul oli juba nagu mingi puuder toode seal all. Et võibolla see tahaks sellist puudrist pinda, mitte kleepuvat concealeri pinda nagu. Päris ilus, päris ilus. Nüüd ma rohkem nagu tumedamaks ei teegi. Me saame seda Laguna tumepruuni tooni kasutada nagu ripsme piiril, nii-öelda linerina. See Beach Babe toon tundub nagu väga ilus. Siin kahjuks ei ole nagu midagi sellist väga heledat, mida sisenurka või kulmu luule panna. Aga ma võtan näpu peale seda Beach Babe tooni ja kannan seda laukeskosala. Selline. Ja täitsa kena. Nii, ja siis ma teen pintsli märjaks ja võtan seda Malibu tooni siit ja kannan seda sisenurka. Suht lahja nagu. Noh, midagi seal on, aga ta ei ole nagu väga, väga tugev. Siin on matt, see Venice toon, mida ma võiks siis sisenurka võibolla panna, kuigi ma tavaliselt panen ikkagi sädelevat, aga ja selline ailuk siis. No, teeme selle tumeda laineri osa ka ära. Nii, lähen pintsli märjaks ja võtan siis seda Laguna tooni. Ja kannan ripsme piirile. No nii, ma pidin selle peavõru vahepeal ära võtma, sest mu pea hakkas valutama. Aga nüüd meil on siis silmad mõlemad sama kaugel. Ja selle silma peal ma proovisin siis seda, et ma katsin selle concealeri siis selle nahavärvi tooniga siit ära ja siis alles panin nagu teised need toonid peale ja hajutamise mõttes oli see kindlasti kergem. Ma tunnen, et ma natuke tahaks veel hajutada. Ja nüüd siis peaks me liikuma alumise ripsma piiri juurde. Muidu need värvid mul väga meeldivad, et minu arust nagu ilusad värvid sobivad mu bluusiga täna. Ja mis me siis alumisele ripsme piirile teeme? Ma arvan, et ma kasutan lihtsalt seda Marina tooni siit ülevalt ja ma arvan, et ma rohkem ei panegi midagi. Nii, ma panin hästi väikses koguses, sest ma arvan, et palju ei olegi vaja. Ja saigi see silmaluk siis 3-eurose asjade paletiga tehtud. Ma nagu võrdleks teda suht mingi Nixi nende Ultimate paletidega. Järgmiseks on meil siis Essence'i ripsmedush. Need oli seal kaup 24 nagu päris palju valida ja nad on kõik mingi 2 euri ja mingid sendid. Ja siis ma lihtsalt võtsin packagingu järgi lõpuks, lihtsalt roosa. Ma ei vaadanud üldse nagu, et niuke hari või midagi, sest ma oleks pidanud seda googeldama ja ma lihtsalt ei viitsinud. Aga jah, see on siis sellise harjaga. Ta haarab teega nagu oma ripsmete külge, mis on hea. Tahaks, et ta natuke rohkem võibolla eraldaks. Et nagu mul on siuke 10 ripsme karva praegu. Aga not too bad. Minu jaoks midagi on väga oluline ka see, et kuidas seda pärast eemaldada on.
vaatan, kas see on... See vist ei ole veekindel ja ma ei tahagi, et oleks veekindel, sest et neid veekindlaid ei võiks duši ära võtta on nagu... jumala raske. Ta ei anna nagu väga palju pikkust, aga ta annab paksust. Ma ei tea. See tegi mu alumised ripsunud nii paksuks. Oh my god, okei, okay, okei, okay, okei, okay, oh my god. See on okei, okay, aga see ei ülata kindlasti minu kõige lemmikumat L'Oreali Paradise Ecstaticut. Ma ei hakka vist täna nagu kunstripsunud panema. Ma arvan, et see look on nagu niimoodi ka okei. Okay. Siis meil ongi jäänud huuled. Millega on nüüd nagu see, et kui te vaatasite mu huul videot, siis nagu see huule pliiats, mille ma tellisin. Ilmselge, et ma läksin selle õnge, et seal oli mingi normaalne pilt, mingist sellisest suht nüüd huule pliiatsist ja ma ei teinud oma researchi korralikult. Ja ei vaadanud swatche, ehk siis ma võtsin tegelikult mingisugused punakas, pruunikas, tumeda tooni, mis ei ole nagu minu cup of tea. Ja siis võtsin Essence'i Plumping Nude Slip Glossi. Aga ma proovin siis seda huulev liatsit. Okei. Okay. Mulle ei meeldi see värv absoluutselt. Mulle ei meeldi see, sest et nüüd ma ei saa sellest lip glossist ka nagu õiget pilti, sest noh, see on nagu suht suga läbipaistvam lip gloss. Suht läbi paistav, jah. See applikaator võtab korraga väga vähe peale. Tundub nagu ilus wet looking gloss muidu. Aga see värvikombo, see läheb mu silmadega kokku vähemalt, aga muidu mulle ei meeldi see absoluutselt. Ma ei tea nagu. Ma ütleks, et põhi mulle meeldib. Põhi minu arust tuli ilus välja. Ma nüüd ei tea, et mulle tundub nagu või võits, et mu naha tekstuuri on nagu rohkem näha praegu kui tavaliselt. Ja ma ei tea, kas see on nüüd see primer, sest et kui sa paned endale mingisugust glowy sädelevat primerit põhimõtteliselt näha peale, siis ilmselgelt, et see toob tekstuuri esile. Nii et see, ma kahtustan nagu kõige rohkem, et see on see primer. Samas, no see stick foundation oli ka suga nagu matt suht suga kuivema poolne. Ehk siis nagu see võib ka... aga ma nagu rohkem süüd arvan olevat selles primeris. Et veits nagu tekstuuri on näha, aga muidu, kui ma pean veel neid eraldi proovima, aga muidu nagu mulle täitsa meeldib. Siis see Catrice'i puuder, mulle tundub, et mulle väga meeldis. Kulmud. No, ei. Lauvärvi palett üllatas mind. No siit on nagu mõned toonid puudu, aga samas nagu sa ei saa väga kompleinida, kui sa maksab 3,50 või midagi sellist. Et ma ütleks, et ma olen tulemusega rahul. Ripsnudus. Normaalne, ei midagi nagu revolutsioonilist. Kas on sõna? Revolutsioonilist. Vist jah. Et nagu ei midagi nagu oh my god, aga täitsa tore. Ja huuled, see huuleb liiats nagu konsistentsilt, ma arvan, et ta on okei. Okay. Ja lipgloss, ma tunnen nagu, ta peaks siis plumping olema, ma tunnen väga õrnalt mingit sellest minti fiili oma huultel. Aga ma ei osnud ka seda sellel eesmärgil, vaid lihtsalt mulle meeldivad sellest ilusad sädelevad glossid. Ja ta tundub nagu... et ta annab sellise väga ilusa wet looki, mis mulle meeldib. Tal on seal väike sädelus ka sees, aga see on sellise väga õrn ja seda ei tunne nagu mingi sädeluse tükkega midagi sellist. Nii et glossiga ma olen rahul. Et enamus asjadega ma olen rahul. Proovin veel, ilmselt näete edaspidistes videotes ka. See full face on siis kõik asjad 2-8 euri. Kõige kallim oligi see Wet n Wild Stick Foundation, mis on vist 7,99 või midagi taolist. Teised kõik asjad alla selle. Kui sul meeldis selline video idee, kus ma proovin hästi soodsat meiki. Just võibolla siukseid meigi asju, millest me nii väga kuulnud ei ole. Siis kindlasti anna mulle kommentaarides teada, siis ma tean edaspidi ka midagi sellist teha. Loodan, et sulle meeldis, pane videole ikka like ja subscribe mu kanalile kindlasti. Ja näeme juba varsti jälle. Praeguseks aga tšaka!